ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Hăng tơlơi lŏm ta, ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng dêh. Yơh, yơh. Yua anŭn mă mơ̆ng anai ră pơanăp tui ta ƀuh hmâo mơ̆ tơlơi lu kơ tơlơi mơak hăng tơlơi rơngot anai ñu biă či pih yơh. Tui kơmơi sem lăng hăng tơlơi ta ruă ruê Jrai New Free anai lĕ. Ƀu hmâo pơdơi ôh tui sem lăng kơ bruă mă mơ̆ng anai pơanăp kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi čang rơmang hăng tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn tui ih ƀuh tui kâo kiăng tơña ih kơ tơlơi anai, anai ñu gah kring ih dih mơ̆ng hlâo dih. Mă mơ̆ng ih dŏ sang krư̆, lĕ tơ glĕ mơ̆ng sang krư̆, anai ñu hmâo mă mơnuih ƀôn sang ta pô, phôn sang ih dŏ anŭn ră anai ñu hmâo dŏ tơlơi čang rơmang kơ bruă mơ̆ng tơña Dega ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang. Lĕ met wa čar rơngiao, wơ̆t ƀơi Việt Nam, lŏn tơmngư dih. Wơ̆t kơ tơ mơ̆n ƀôn sang dŏ ƀơi čar Thái anai. Hmâo mơ̆n tơlơi ƀôn sang, tơ mơ̆n ƀôn sang ta, met wa khŏm dŏ ta, tơlơi čang rơmang, ƀơi lŏn ala tơmngư dih. Hmâo tơlơi čang, čang gôn, hmâo tơlơi dŏ tơguan, tơlơi lơnge, tơlơi mơak, kăn yua kơ dŏ hơdip hăng Yuan ƀu mơak ôh. Yua kơ rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm blan, kĕ krê, ƀăng anih nao dŏ, kơsem lăng, tui tui. Ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih hơdip, tia ƀơi lŏn ala ta pô lŏn. Hăng kơnơ̆ng kơ čan ta pô anŭn, nao ƀơi anai ƀơi dih anŭn, hmâo pô lĕ ôh, hmâo pô gang, hmâo pô gan ôh. Tơ hmâo rai Yuan trŭn anŭn, rai abih, anŭn rai. Lŏn ala rai mơ̆ hŏ, kơyâo pơtâo abih mơ̆ hŏ, kăn areng abih mơ̆ hŏ, hlô mơnong abih mơ̆ hŏ, mơnuih mơnam krư̆ abih mơ̆ hŏ, ƀing đaŏ Ơi Adai rai abih mơ̆ hŏ. Akŏ arăng ƀuh hla arăng yap, ƀing thâo kơđi ƀôn lan, ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀing thâo kơđi rai mơ̆ hŏ, ƀing ngă ya lang rai mơ̆ hŏ. Pô ñu rông rông pĕ ƀing tơđet, ƀing čơđai hĭ anai. Ƀing ñu plơm plač mơ̆n anŭn. Brơi brơi prăk anŭn. Lăm abih yơh, ană plơi pla ƀôn sang amĭ ama. Brơi khĭng abih yơh. Ƀing đuaĭ tui kơnŏ Yuan anai anŭn. Anŭn tơlơi ƀu hmâo pŭ kơ tha, ƀu hmâo huĭ kơ ƀing mduôn, ƀu hmâo huĭ kơ ƀing amĭ neh, amĭ prŏng. Ngă prŏng ñu hơi soh yơh. Đưm đă ră hlâo kâo tui ƀuh kâo dŏ hơdip, kâo dŏ ƀuh mơ̆ng čơđai kâo truh kơ prŏng. Kâo hmâo ƀing tha kâo ƀuh dŏ ƀơi anăp, ƀơi kâo, ƀơi anăp đing kơ ngŏ ih, lăng ñoi. Hĭ anai tơ hmâo. Čơđai dŏ ƀơi anăp, čơđai dŏ ƀơi ngŏ. Tha gơ̆ đa ƀăng suet, đa ƀơi hơi, tha gơ̆. Ƀu hmâo tơlơi pŭ ôh. Anai Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pap kơ ta, kơ ƀôn mơnuih ană čơđai ƀai ta. Anai tơlơi abih bang bruă mơnuih ƀôn sang ta, ƀing tha ñu lĕ. Ñu lĕ anai tơđet ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ amĭ ama ñu lĕ. Lĕ anŭn tơlơi răm rai či truh ñu lĕ. Anŭn tơlơi tơđet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ amĭ ama. Tơlơi mdrŏng sah yua kơ đĭ hrơi laih. Tơlơi răm rai či truh ñu lĕ. Anŭn ƀing tha tui anŭn. Kâo dŏ pơmĭn kơsem lăm mơ̆ tơlơi ñu lĕ. Anai ñu lĕ tơlơi puăi đuaĭ hăng angin, tơlơi rơbat wĭt hăng tơngan. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă wĭt, anŭn pơi mơ̆ng uak. Anŭn tơlơi pơi mơ̆ng uak. Ƀuh dih yơh. Anŭn tơlơi puăi đuaĭ hăng angin điện thoại. Hĭ anai kâo dŏ pơmĭn kơsem, kâo mơ̆ng kâo dih kâo dŏ pơmĭn, kâo mơ̆ tha mtô, mơ̆ tha mblang anŭn. Kâo dŏ pơmĭn, kâo lĕ, ôh, jing yang hĭ anŭn weh. Anŭn kâo mĭn, ƀu thâo ôh, mơ̆ng blung ta ană đaŏ anŭn. Tơ ƀu brư̆ prŏng truh, truh, truh hĭ anai, truh hĭ anai. Ƀuh yơh, arăng lĕ lŏn ala ta lĕ, lĕ čom djai mơ̆, anŭn čom djai mdê mluč. Anŭn thŭn dung lĕ khăn dung anŭn kâo ƀuh yơh. Anŭn ta met wa khŏm dŏ ta djai, ñu mă krư̆ mă čăm biăng hĭ. Pô djai mdê mluč, luč yơh lŏn ala. Arăng mă abih. Pơ ta mă arăng mă krư̆ mă čăm mă biăng hĭ luč hĭ abih ta. Anai tơlơi rơngot mơ̆n kơ ƀôn sang met wa ta, ană plơi pla ta. Anai abih bang ƀing ta đăm hmư̆ ôh, Yuan plơm plač ta, mdĕč mdar ta. Đa sĭ ƀơi Arab Saudi đa, đa sĭ ta Trung Quốc, đa sĭ Campuchia, đa sĭ lŏm ta yơh ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Pô ƀing anŭn, lĕ kơ čơđai ƀai ta lĕ, ƀă anăk lu lĕ. Lĕ mơ̆t ƀă anăk nu lĕ, ƀă anăk čô dua mơ̆, tơl ƀă đăm čem mơ̆. Lĕ ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta lĕ, yua ngă kơ ta lŏm ta tơlơi anŭn. Samơ̆ anăk čơđai ta mơ̆ mơ̆ đa, lĕ ƀut hĭ Yuan mơ̆ đa. Anŭn phă, anŭn triệt sản hĭ, đa kat sang anăk, đa ƀă anăk čô dua anŭn lui yơh. Lĕ anŭn anai dơ̆ng. Ƀing ngă mă bruă mă mrâo yơh anai kâo lĕ, anai ka truh lĕ, anŭn anai kâo lĕ. Hrăm hĭ tơlơi ñu hơi yơh, puăi hĭ tơlơi ñu hơi yơh. Đa mă puăi tơlơi Jrai ta. Lui hĭ tơlơi mơ̆ng amĭ tơkeng hrơi, amĭ dơr lĕ ama dơr sŏk. Puăi hĭ tơlơi arăng yơh. Yơh, hiăp tơlơi sô Yuan sô yơh. Lui hĭ yơh, tơlơi anŏ, tơlơi phiăn, tơlơi juăt ta. Anŭn ƀu rai jih yơh. Lŏn sat čơmă mơ̆. Kâo lĕ ƀu rem ƀam yơh. Tơ rai anai kơ ƀu rơđah yơh. Anai ta kơ ƀu đăm čĕ, ƀu đăm an ta. Jing đuaĭ kơ wơh yơh anai. Đuaĭ ta đuaĭ anai ƀu djơ̆ lĕ đuaĭ čang kơ mdrŏng, đuaĭ čang kơ lơgơi anai dih yơh. Đuaĭ kơ wơh, đuaĭ lơkâo. Kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Hmâo met wa khua mduôn dŏ čar tač lơngiao. Hmâo tơlơi phaih đĭ lơkâo đĭ. Lĕ anŭn brơi mơkra mơjing đing brơi. Čang hmâo tơlơi hơdip mơda hrup hăng arăng. Tơlơi mơdrŏng sah hrup hăng arăng. Yua kơ ƀuh ta lĕ ta dŏ ƀơi čar Thái anai ta hyu, kâo hyu mơ̆n. Kâo hyu čuă hyu ngui lăng mơ̆n. Kâo lĕ arăng tơlơi hơdip mơda arăng mơdrŏng sah dơ̆ng, rơgơi dơ̆ng, hmâo tơlơi khăp tơlơi pap dơ̆ng, arăng djru dlăng pơ ta dơ̆ng. Pơ lĕ ta lĕ mơnuih pô lŏn ala lĕ, đuaĭ čơlah čơlap, đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih lĕ. Lĕ ƀu hmâo Yuan anai dŏ pơ ta lĕ. Tơhmâo luă pô yua kơ ta lĕ. Tơhmâo soh lĕ anŭn bộ luật hợp pháp lĕ. Lĕ ta dŏ đuaĭ čar arăng anai lĕ, ta ƀăt hợp pháp arăng lĕ. Tơ ñu lĕ dŏ lŏn ala ta lĕ, mơ̆ lŏn ala ta lĕ, krư̆ hĭ ta dơ̆ng, čăm pơdjai hĭ ta dơ̆ng lĕ, dŏ ƀơi ta dơ̆ng lĕ. Tơhmâo ƀăt hợp pháp ôh. Lĕ ta dơ̆ng lĕ, anŭn chống nhà nước dơ̆ng ñu lĕ, ta ĕp ñu dêh ñu tiar. Anai ană plơi pla ƀôn sang ta, khŏm pơñen, ta hlơi ta pô, hlơi ta jing. Mơ̆ng đưm đă, mơ̆ng angin mơ̆m ta ƀlĕ lĕ angin jan, ta dŏ ƀơi lŏn ala ta, lŏn tơm ngư ta dih. Ka ƀu hmâo Yuan ôh. Yuan anai dŏ mơ̆ mrâo tam mơi anai mơ̆ kâo ƀuh Yuan. Ka ƀuh Yuan mơ̆ng kâo truh kâo prŏng, kâo ƀuh Yuan nao. Kâo čô dua tlâo ƀĕ brơi lu yơh, truh ƀơi anai. Mơ̆ng kâo tơkeng amĭ ama, kâo tơkeng hrơi kâo amĭ ama tơlĕ mă tơsŏk prŏng prin, thâo kĕ rơmô, thâo hyu wah kan, thâo hyu kuai tơyua mơnăng anŭn. Thâo ƀuh yơh lĕ. Sa čô Yuan ôh. Tơ rai anai, tơ kâo prŏng prin, ƀuh Yuan nao. Lĕ Yuan thâo čem rông ta, dlăng ta tơhmâo, ñu plư mă, ƀu ta. Mă abih kơyâo pơtâo, kơyâo san. Wơ̆t ñu tŏ rai anai lŏ hŏt, tŏ rai sương gô. Kơyâo ta, hiam, mă wă, mă rơ̆k sĭ, sut khâo ƀiă abih. Ƀu ană čơreh ƀe ta ngă hmam dih lĕ mă krư̆ čăm piêng đĭ dih klŏng lĕ čơkăn mă. Đaŏ Ơi Adai lĕ, hiư̆m ƀut lĕ tuyên truyền lĕ. Lĕ kơ ta lĕ. Wơ̆t ta đuaĭ hrăm anai dơ̆ng lĕ. Lĕ ta bán nước lĕ, ƀing ta tơm sĭ lŏn ala ta lĕ. Tơhmâo ôh, Yuan sĭ lŏn ala. Anŭn tơlơi anŭn. Tơlơi ta đuaĭ hrăm anai đuaĭ čang hơdip, čang kwưh, čang kơ lơkâo kơ arăng. Arăng kram jing brơi, čang hmâo tơlơi hơdip hrup mơ̆ng arăng. Lĕ anŭn ta čang hmâo tơlơi hơdip hrup mơ̆ng ñu mơ̆n. Min lăng kơ ñu, min lăng kơ ta. Ta lui pơk, ta lui sang, lui đang hma, ta lui lŏn ala ta, lui met wa khŏm duôn ta, đuaĭ duah, đuaĭ lơkâo, đuaĭ kwưh duah. Tơlơi anai, čang kơ met wa khŏm duôn ta, abih bang tar ƀar lŏn ala. Wơ̆t ƀơi čar Mi čar Prăng thâo gum gŏp pran jua sa ai hrŏm hơbĭt, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Yua kơ hrơi anai lĕ, lơ 4. Anŭn blan 12. Noel giăm truh yơh, thun mrâo, thun sô kiao thun mrâo truh. Tơm tơlơi wơ̆t rơkâo anai ƀu lăp mơ̆, samơ̆ čang abih bang met wa ta. Ƀing pơñen đơi dơ̆ng, lĕ anŭn ƀing luôn đơi dơ̆ng, lĕ lu ƀơi dơ̆ng. Brơi mơi thâo pơhiăp đĭ hloh, lu hloh dơ̆ng. Tơlơi anŭn kâo wơ̆t duah kơ met wa khŏm duôn tar ƀar lŏn ala. Lĕ ƀơi lŏn ta lŏn tơm ngư dih. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi dŏ sang krư̆ mơnă, met wa khŏm duôn ƀơi čar Việt Nam, wơ̆t ƀơi Thái Lan anai. Ƀing ayŏng adơi ta hmâo pran jua tơlơi gum gŏp, hmâo pran jua tơlơi khăp, tơlơi pap. Ta gum kring ba, lĕ anŭn hơdui ba, mơtô pơblang ba, čuh lŏm nah rai, tơlơi anŭn kâo wơ̆t rơkâo yua kơ thun mrâo. Bơni ih, anŭn ayŏng adơi plơi pla ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yet lê, ruă ruê kơ hlip, tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ră anai kơ tơlơi čang rơmang. Lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ anŭn, tơlơi ta ƀuh anŭn ta kơ ruê lu wơ̆t lĕ mơ̆. Ruê ñit ñu hơnai lĕ Yuan plư ta hăng tơlơi đaŏ ih. Tơlơi đaŏ soh yơh, nao pơ Mi plư tơlơi đaŏ mơ̆, dŏ ƀơi Thái plư tơlơi đaŏ mơ̆, dŏ pơ Việt Nam plư tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă ñu plư tơlơi đaŏ, tăp năng ñu mă dăng ta pô mơ̆. Pơ pơčô dăng ta, hiư̆m pă tơlơi đaŏ ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh. Anŭn tơlơi đaŏ ƀu dưi ngă đĭ čar, tơlơi đaŏ ƀu khĭn tơlơi čang rơmang sa đaŏ yơh. Yua anŭn kâo dŏ pơmĭn ayŏng adơi ah, mơ̆ng rai kâo ruê, mơ̆ng hrơi anai kâo ruê mơ̆. Yua dah ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, lu lu wơ̆t kơ mơi mơtă tơlơi yet lê anai. Tơlơi đaŏ kơ iâu lĕ ƀu kiăng čang rơmang ôh. Tui hăng ih ƀuh tơ kâo tơña ih wơ̆t dơ̆ng. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi čang rơmang hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ anŭn kơ̆t ñu jing. Tơlơi anŭn, tơlơi đaŏ hmâo čang rơmang, tơlơi đaŏ răm rai yơh, kâo dŏ pơmĭn, sem čô kâo anŭn. Tơlơi đaŏ djai yơh. Tơlơi đaŏ lĕ, arăng lĕ, ih lĕ Ơi Adai ta khŏm nao. Ih lĕ Ơi Adai ta khŏm rơbat tơ kơ. Ta khŏm čang rơmang tơlơi đaŏ đôč yơh, ƀu kiăng čang rơmang ôh. Tơlơi čang rơmang anŭn, čang tơlơi čang rơmang tơlơi lơnge, tơlơi čang răm kra. Ƀu tơlơi čang răm kra ta kơ ƀuh, ih lĕ Ơi Adai ta khŏm nao ta rơkâo. Anŭn kơ arăng thâo ƀuh. Tơdah lĕ ta kơnang sa Ơi Adai ta ƀuh ta ngă hmam adai ăt rơgơi mơ̆. Tơl rơh jan leh, tơl rơh jan leh hă. Tơm mơ̆ yan lĕ reh. Tơm ta lĕ, ơ Ơi Adai, ih wai lăng kâo, pap kơ kâo đaŏ wĕ. Ñu Ơi Adai brơi mơ̆ kơ ta, ta ƀu nao reh hă, ta ƀu nao pla, ta ƀu nao buh hă. Ơi Adai lĕ brơi ih jan, Ơi Adai lĕ brơi mơjeh hă. Anai anŭn ăt hră pơhiăp ăt rơgơi mơ̆. Brơi mơđŏk rĭm hrơi ih, ñu lĕ anai rĭm hrơi kâo dŏ hăng ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih ƀu thâo. Anai ta ăt rơgơi mơ̆ anai, rĭm hrơi ta dŏ čiêm hăng ñu leh. Samơ̆ ta ƀu thâo, đaŏ lĕ Ơi Adai. Samơ̆ ƀu nao rơkâo, ƀu nao kwưh, anai gơ̆ thâo, gơ̆ ƀuh leh yơh, gơ̆ thâo leh yơh. Samơ̆ ta ƀu rơkâo, ta ƀu kwưh. Dŏ đih. Dŏ rơkâo, dŏ ham tông, čang kơ lĕ ƀuh hra lĕ mơeo. Ƀu ƀơ̆ng, lĕ mơnŏ ƀơ̆ng. Ƀu čang kơ lĕ tơm ƀah ƀơ̆ng. Anai gơ̆ thâo, gơ̆ ta tơl ƀu gơ̆ leh, ta nao khŏm nao kwưh yơh. Khŏm nao rơkâo yơh. Đa met wa, đa ayŏng adơi kơ thâo kơ ƀuh thâo rơkâo anŭn, ta pơlĕ lŏn anai, ta lĕ pơlĕ lŏn adih. Anai ta ƀu thâo lĕ, ta ƀu thâo kơ ƀuh, ta kret ta. Ta gum gôp ta, ta čuh lŏm ta. Ta brơi mơ̆ anŭn ta pơyơr đĭ ta. Anŭn ayŏng adơi kơ thâo rơbat. Đa ƀing rơgơi kơhnâo kơ, đa ƀing kơ thâo họp, đa anai adih anŭn. Ƀing gơ̆ ta ƀuh lĕ, ta ƀuh lĕ anŭn ta kret ta, ta pơyơr đĭ ta, ta anŭn, anŭn ta hmâo. Tui anŭn kơ yôm kơ. Anai, wơ̆t phan hĭ ayŏng adơi anai, yua arăng lĕ ayŏng pơpơnah hlâo, adơi pơpơnah hlâo, ayŏng pơtah hĭ ƀrăm. Anai tơhmâo tơlơi djơ̆ ƀai ta. Tơlơi anŭn rơngot mơ̆n. Anai tơlơi abih bang tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀơi nao anŭn, tơlơi đaŏ djai yơh, kơ ƀuh rŏ răng yơh. Tui yơh kâo anai lĕ, ơ, Ơi Adai ih pap kơ đah, tơm kâo ƀu đuaĭ anŭn arăng pơdjai yơh. Pơdjai kơ ƀuh run lu lĕ kơ ƀuh. Anai ƀuh. Anŭn ơi mah anai anai Sar Kla anai. Lĕ anŭn ơi Vui anai, Sar Nui anai. Lĕ anŭn mah anai anai. Mah Yuê anai, Rơlăn Luă anai. Mah Prŏng ƀơi anŭn anai. Pô anŭn mah Đuên Rơ Bli anai. Pô mah ană ƀôn Phôm dơ̆ng anai. Ih ƀuh yơh. Ih lĕ Ơi Adai, anŭn Ơi Adai. Kơ čeng ƀơi kơ ƀuh ƀơi yơh. Kơ tŭ san drơi jan tŭ djai ƀơi. Kơ hơi. Yua kơ ƀuh leh. Kâo lĕ tơdah kâo dŏ kâo ăt djai mơ̆n, kâo khŏm đuaĭ. Đuaĭ anai anŭn kâo đuaĭ rai, kâo đuaĭ rai kâo kwưh kơ arăng thâo. Anai lĕ, ñu lĕ anai lu pô iâu anăn Khua Yang samơ̆ ƀing pô đuaĭ anai. Tơ kâo đuaĭ rai anai kâo kwưh yơh, kâo kwưh yơh kâo čang kơ arăng mơkra, čang kơ arăng jing. Ta mơnuih pô lŏn ala ta đuaĭ lui lŏn ala ta lui ƀôn sang lui tơ mŭt ƀôn sang ta. Ta rai anŭn ta rai, yua ta tơlŏm tao, yua jơ̆ng lĕ, ta suat tơm čroh ƀing kơ dram hlâo. Ta anăp mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn. Anai lĕ ta khŏm lăng wĭt. Lăng wĭt anŭn, anăp plơi pla ƀôn sang ta. Anai lĕ kâo anŭn. Anai kâo kwưh yơh. Arăng mơkra jing anai ta thâo dŏ lŏn ala arăng lĕ, pơk sang arăng lĕ. Ta dŏ ƀơi anai anai, yua pơk sang Thái gim kơ anai, lŏn ala Thái gim kơ anai. Ta lŏn ala pơk sang ta pơdih. Tơlơi anŭn ta kâo kwưh duah, čang arăng mơkra jing. Ƀing rơgơi kơhnâo, ƀing drŏng sah. Ƀing anŭn bruă rơgơi, ƀing khoa học, anŭn ƀing jing brơi. Tơlơi anŭn ta kâo kwưh. Tơlơi abih bang tơ Ơi Adai. Ơi Adai ta kâo kwưh, ƀing arăng thâo, arăng ƀuh. Ơi Adai ƀing dŏ ƀing rơgơi, ƀing arăng brơi ƀing anăp mơnuih. Anŭn ƀing anŭn. Tơ Ơi Adai ta lĕ anai, ơ, Ơi Adai, Ơi Adai, samơ̆ Ơi Adai dŏ tơm ta, samơ̆ ta ƀu thâo ăt rơkơi mơsĕ mơ̆n kơ, rơbơi anŭn kâo ƀuh, kâo ƀuh. Tơlơi anŭn kâo kwưh duah kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn kơ arăng ƀuh arăng yap. Ƀing jing mơkra brơi kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ƀing thâo kơđi tơlơi. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang dŏ čang guôn. Anŭn kâo bơni. Yua anŭn bơni abih bang ƀôn sang tơ ayŏng adơi kơmơi hmâo yet lĕ leh kơ bruă khăp, bruă pơlir, bruă abih bang kiăng bruă brơi ta thâo kiăng krăn kơ ta pô anai tơ jing. Yua anŭn ră anai arăng tơ mă bruă kơ ta pô, hmâo thŭn blan anai ta hmâo tơlơi čang rơmang prŏng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông ƀơi đung lô, ta ƀă anih ta ƀă plơi.